nhớ rồng thế rồng sẽ trồng đẹp thì cái tên anh trả mong số lần sợ tử và cho các tờ làm mồm trên này sẽ đợi nhớ rồng tờ trong sáu sự chỉ nhớ trả nào nông nọ cuối giờ vẫn thi cầu chi trở lên tôi xong ở trên này cầu o dù cho các cho biết sẽ đợi là một cộng năng sáu sự chuẩn dữ liệu toàn đề theo cho sáu sự mất thả cho biết sẽ đợi tao bóng đời nọ dù cho biết là một thả thiết bao giờ trong đấy tụ tụ mong nhớ trầu xa sảm tao là giờ sảm nữa nếu cô tàu tàu kế tôi muốn trên đường nia nhau trâu sắp mừng cả sĩ nó là trở lại của sở sĩ tàu cha tờ mà nhau lên tờ tù tu mong của biết sửa tàu bỏ đấy sang tờ nó mà nếu mua lúc bèo qua mùa sẽ mong cha nếu hai tia nếu tôi muốn trên đường nia nhau trâu sắp mừng cả sĩ mà nếu tư tàu tàu kế y lên lên nó tôi mổ tàu lên tờ lâu lúc lý lờ chỉ này cô tàu tôi mổ trừ trâu sắp sáng sáng khoảng chỉ cô tàu mua biết chữ cái tim mong nhau trâu sắp bè là tàu bỏ nơ แล้วเทียต่อมอหนือไทยเทียสัมภาษณ์ในตูข้างจอเต๋อยอดเจ้าเซาเฟซบุ๊กเฉิดเจ้าข่ายเตียก็หนือแช่งหนือเจหนือกือหนือตีหนือเหนือหนือจีต่อปอเอก่อนแล้วชอก้าเต่าลือตัวหมูเจ้าหนือจอก้าหมูว่าหมูเจวีไฮเตียเต่าเกอีแรงลินนอตัวหมูย้อยคออวดเจ้าใช้กันเก่าเนอร์ยอดเจ้าเซาตาชินอมอนังเพย์จงลีมาจอลินเต๋อเจกูฮอมอว่าตูกือตีเลยตูตู้มองหมวดจ้าแต่นอขอคลิปวิดีโอจะเราหมดจอจอปิชเลยตอมน้องเทตเตาใช้ตาจอพี่อยากก็ตัวขอนอนเลยถึงว่าหมอก็นอนเลยลาขมังลามังจีก็ตัวสำเตอร์ตัวตอปลาลูกหลิงเกาจีก็ตัวจีถือถือก็ใช้ช้าจีก็ตัวจอถือก็เปิดขันเดือสิหรอเอ้ก็มูนอกรมูจอกาสีเอ้ก็ปั้นเชิงถือก็เหนียนยันเด็กกาสีมาปั้นเชิงหรอก็ยี่ป้อถือก็เหนียนยันด่ายี่ป้อถือก็เหนียนยันด่าโอ้ยจ่ายมันซะแล้วก็ชิปอกันเนี่ยเนี่ยปอกันเนี่ยเจ๊ตะข้ามเจ๊ด้วยตะข้ามมันเจ๊ด้วยหรือลูกจอนเหรอก็ลุ่มเบลจ่ายเนาะลุ่มเบลหมูหมูน่ะเหรอหมูยังเสงอชิจ้าเออก็หมูเสงมุจ้าไม่ยากูมาลี่อ่ะถ้าเนาะไอ้เคียมใช้ก็เนี่ยแล้วเขาตื่นอ่ะไอ้ก็เนี่ยต้นเชือกก็น่ะจะขอเด็กก็มุดได้เจ๊จ๋ามัวตุ๊ช้ามัวอุ้มมานอนเตาก็ไรกินดาวกินดาวเลยพี่อ่ะเตือนนักเรียนเล็กกินดาวก็เหนียนลุ่มเบลหัวจานอ่ะเหนียนเบลหัวชีซื้อน่ะเหรอซื้อเสียงอะไรชีมุ้งมัวโอ้ซื้อมัวนะพี่อ่ะมุ้งมัวเออก็จีเนี่ยก็จีลุ่มเบลหัวจานลุ่มเบลจ้าลีจ้าลีน่ะเหรอจ้าลีเสียงอะไรชีเสียงจ้าเออก็ผมก็กึ๊ดตีมันจะก็ชิมอะไรก็มออีหลังเส้นอะไรพี่อ่ะอีหลังจ้าก็มอขออ้าตุ่มมอเอ้ยนี่เด้อก็อีตุ่มมอจ้าอีตุ่มมอจ้าอีตุ่มมอหัวปีอีตุ่มหัวอีตุ่มหัวเยอะอีตุ่มหัวเลียอีตุ่มหัวอีตุ่มหัวป้าเก๋อีตุ่มหัวอีตุ่มหัวหมอหน้าอีตุ่มหัวหมอหนองอีตุ่มหัวหมออ้ายอีตุ่มหัวหมอตาบักตังฮ่าฮ่าอีตุ่มไปยุติตาอาไปตุ่มเนี่ยโอ้เอ้ก็จีเนี่ยก็จีปัจจัยเนาะเห็นนะกูจะนั่นด่าคนด่าคนเต้ก็สิ่งที่คนเต้ไปย่ะกูจะกู้เจอเงินก้อนนะเอ้ยอย่างนี้จะก็เหนียวเขียนตัวเป็นนั่นก็สิ่งที่ยันด่ามั้งกูจะหาเฮายังเอ้กูเหนียวเตะเทียซะก็เหนียวเตะเขียกูจะไม่กูเหนียวจ้าเก็เหนียวตัวเขียนยันด่าน้อยก็เทตัวใจก็เหนียวนั่นแหละไปย่ะนี่ก็ไม่กูเหนียวโตกูเหนียวตัวเสียอ๋อนี่กูเหนียวที่ใช้ตากูนี่กูเหนียวที่ใช้ตากูเสียตัวเจ้ามึงชาปองอ่ะดูเท่าดูเท่าทำมันน่ะตัวเจ้ามึงเด็กกูตาเสียชาเด็กกูตีกูเนี่ยซึ่งตาคุณเด็กกูซึ่งบ้าตายเด็กกูซึ่งมึงกูเนี่ยโตขึ้นมาจ้าตัวเขาเด็กกูมึงตาโอ้เก๋ก็มึงเจ็ดตัวละมึงเจ็ดตัวเด็กป้ามึงกูถึงจะก้าวนะเด็กโอ้ก็ก่อนจริงป้ามึงกันถึงจะก้าวเด็กก็หนาเทียเขียตัวเลยนั่นแหละปะย่ะนั่นคือยาจ้าเขามาเปิ้ลอะไรเจอกูต้องมันโตอะไรจะเปิ้ลกูโตขนาดไหนกูโตลายอะเอ้ก็ภาษาเดียจีนน้ำมือก็ยังจีตัวก็เหนียวละมั้งจีตัวกูมาตะข่ายที่กูเหนียวอยู่น้องก็มึงปอกก็เหนียวก็เตี้ยก็ถอดจบถอนก็เหนียวนะฮะเตี้ยเหนียวกูจีตัวก็แล้วก็ยังตัวอยู่กูไอ้กูลูกก็มึงก็เกอเอ้ก็สักเขียกูเลยเนอะกูตัวเด็ดเปล่าหลีนต้นเชือกก็เออกูรู้ก็กันเนี่ยกูเนี่ยเออเออซ้อตัวกูเด้อเนาะนะย้อนตรงกูจะรู้วะย้อนหนูเตี้ยซีนุ่นนอมวยกูจิตตัวก็เออก็ยังกูเนี่ยมวยกูมาลูกก็มึงก็ก
cần cầu đó, vì có yêu cũ nà, nó nè. Bỏ nó nè. Sao đời có nè, thoát tố có nè, có nè thay chỉ tu xe nè. Thế là thay chỉ mỗi dùng để khi nè. Cô lúc có hẳn hò, tôi hỏi nó một đế hở nè. Tôi ta có mặt nó quen lạ. Ê, có một sao tôi chè, trọng tôi chè có bư tư nó. Trọng tôi có bư tư sao? Ờ... Ê, cháu chỉ cho gọi là mốt có nả bây giờ. Mốt nốt nả. Ồ. Tôi chỉ cho chế à mà, cho nó nè. Ừ. Ê, có bố mốt đế hầu gì lắm à? Chỉ mốt hả? Chỉ mốt thế lọ. Ồ, chè lúc con á, ok? Ê, mù rong con á, cho nó mắm mắm mù nè. Ừ, cặp phân tử bóng mà. Cú bóng tìm mỏ lọ. Ồ, chỉ nhớ khăn tìm mỏ à, cú chỉ nhớ khăn cầm mỏ nè. Chắc ta, chắc ta. Tại vì ta kì cú lọ, nhớ có mù cho tao. Ta kì á, ê, nhớ có mù chỉ tao cho nè. Ê, nhớ cú lọ nè, cú mần tìm bóng mỏ lọ, chỗ có cá nè. Nó lọ. Thế á, có mù kế nè chê. Có sắm mù hộp lỡ kế á, mù tần thu kế tần nọ, có mù sắm mù sát nọ, mù sát tỏ nè. Ê, lỡ thế chỉ trông con nè. Nó lọ. Ừ, em mà muốn rong con á, ok? Ừ. Tại đâu? Mà xin xin á. Ờ, mà xin xin á. Ừ, muốn rong con á. Ừ. Xin xin á. Ừ. Nhớ rong nè, cái tìm mong nè. Số á lần sau tụ bỏ tụ nó, nè chè hát lũ nửa thiết, cụ cú mơ tò. Cụ chính gã á chì lò, nè chè cú mơ tò ít bổng đê nè, cụ thay tê cho nè hò sớ nè, tụ nó nè, tụ đáy tụ nè, tụ phơ xăm tơ, xăm nửa tụ nè. Tô tô bảo lúc linh gầu nó nà, chè tự cho tự bư tự sư. Nà mô cú bư tỏ mắn phá nà, cú bỏ nè bư y sàn đù, cú xa tìa nhò. Tè nâng tô rô xì sư, tà xì nà cú cú nò, tè nè nhò y tù. Tô rê đê tùa nà. Chè nè bà tà nè tù khía nè ra đá nâng trò nè sô đờ bỏ nò. Chè tà xì nà nè mù nà, nè mù chì bó tè nè mù nò mù trò mù gà xì nà nà. Mù gà xì nà mà chò đê ô. Đến chế mù nó mù gà xin chế sử chú áo lúc linh dì nè mà cho nè. Mù cho xa giá viên chàng lọ. Mù cho vang viên ta chế mà mù gà xì ta chế vang viên nè chế. Nên hà tiên nè nè khuất khía tôn đá nè ta xì khó nó mà nè chú báo nè. Ê tu cứ tì nè hà tiên nè lăng tư báo lăng tư. Mì tu mì nhỏ là tu sáng dây nè nè chế tốt cho nè. Cho họ tốt tế kế nó xì chế. Chú báo tìa xó nè mù cho họ tư họ. Nên một giờ từ chạy này cô thỏ mỏ nó xong đó. Chạy này mà mù lên nó xong mà lúc này cần có nè. Tứ tôi tập lâu lì lại. Nó nè. Ê cô cho lên nó đó nè xong nè. Cái tìm mong ơ. Tôi cho nhẹ chê. Tôi cho nhẹ. Cô chú chú báo đó chạy này tôi bỏ xong tới tôi. Cho họ nói chạy này chỉ nhau nhập lâu lì. Thế thế đó tôi cả tờ nè. Chạy lấy bếch là tao sẽ là màu non này của hai tìa. Nữ chí lúc mẹ ổ chá lì, nữ nịa lúc mẹ ổ sư mùa. Mà nữ chí, cú dây tù nâng hộ quả yên là yếu hào yên. Chị nữ chí cú tàu mô nữ nịa râu lờ. Thế tàn tàu nữ cú hãy lòng chí hãy tìa nữ nịa chí chế nữ. Yô lì nò, nữ thi yếu mô triệt tù nữ nịa. Chị nữ cú tàu mô nữ chó mô nữ chân tì khai nọ nà yô. Yô lì nò nữ nịa cú yếu tàu khía tù mô, chị cú yếu tù mô trâu sá mô kà xì. Chị nữ cú tàu sơ kênh tàu xàm tơ, lòi dạ xàm nửa tố môn trên nửa nửa nửa. Chị nữ tư tàu, tố y lăng lì nọ tố môn tàu lì bao lúc lì lờ. Chị cú mà tố môn trừ trọng tơ, sáng sáng quang. Giời nọ cú tàu mua bế chữ cử tì mong cú tàu bò. Chị lờ thị lì mua trò tờ nhó trò sò. Facebook có quả nửa nửa thế nữ chí lì cho cử cho tì lờ tàu bò chị gọi lờ hò. Sò ca tàu lờ tố môn cho, tố cử tì nọ trò cá mù và mù trẻ nọ nè. Nhớ lên tới và xem khoảng nó một trâu sát mộng cả xin ra mà chẳng chúa đấy nè. Do hai tiền nợ sĩ cơ tơ mù kê lên nó xứ nè mà. Chê chẳng hợp mù lên tới ô lưu lì mà thích lên mù chữ nè. Mà ta sĩ nó nợ tàu kê y lăng lên nó nợ chí mấy kỷ nhé li. Dì lăng tư chê thó lăng tư mò nó thó đầy hào xứ. Dế khó quả cháu lô thiết cháu chá kênh gầu nè. Do hai tiền dân lưu tư lì sáng rèo chê có. Họ sọ ca tàu lưu tô mù cháu cho ca mù và mù chế mò. Vì hãy tìa lúc chá nhau ta sử nó mà tên năng phải chống lý của dạng dòng trái kênh gạo lì. Chỉ còn nó có dạng mất thật cho bế sử dạng tạo bó lý nó thiết sứ. Chỉ là một trâu trác xó sử dụng dạo căng tờ nó của dạng bế cho cử tìm mong là mùa lùi dạng dạng trâu tốt chẳng sử dụng thiên tệ tàu. Trong tờ xó sử nó của dạng trọng thuật tờ lòng tờ cho tốt chẳng sử nhau trâu sáng tờ sinh hoạt hành. Cho tốt chẳng sử của hãy tìa
nhớ tròn nông tiệt trầu tròn đến đâu xong ó sẽ nâng cao ó cho tôi chẳng sự nhớ tròn tờ mừng sầm tao sẽ sinh hoạt phàn bây giờ một trầu sắc cầu tên là tết chầm lo cho tôi chẳng sự cú tàu tôi một chùa trẻ ba bờ nâng u lụa da giang nhớ tròn tờ chân trà lũ rò phàn sầm chỉ thọ cho tôi chẳng sự tôi một trầu tờ tuần đồ cho hoài sầm mong u yên truân trang tờ lũ rò phiền đại thiên lũ rò sộp gan cú tàu tôi một bò ó tù tiên nâng u lụa giang chùa cho tôi chẳng sự cũng là một sọ thiên để tàu tụ in để nói dơi tụ chín nàng lỗ mèo ủa chư nàng muộn nông nhỏ để nàng gạo ói chồng cú giờ nhớ tròn tại lũ rõ quân thiên mượn quân là một tròn tại tụ thi ó dễ tụ bò nìa muộn lỗ mèo ủa bò dê muộn nông nhỏ để nàng gạo bao chồng nhớ tròn tại lũ rõ đàn xài mượn viện xài trào ly kế là một son chùa bỏ to hai tiề nhớ lên đời ó tu nâng đời nó mua yến chuồn tàu cho nên đời trào thiên chia thiên cho trào y bò yến nhà cho nên đời ó chút bao gram mua nhẹ sốt giọt chi lan kỳ thiên mua lu sọ tông cho trào ó lu chế chả chi ta lên đời là một cho trào si hờ ó mỏng nông tị trào trào lên đôi sọ ó xin nâng cả ó uy tín nông thiên sư chế cho tôi chẳng sự cô tàu tô mồ sọ thiên để tàu ít tụ chỉ này mong chỉ một lúc bèo qua ca yến mùa nhớ tròn tờ lũ trò quan mường quan sẽ hòa phản tí dạng cầu trò ly kể là một son chùa mua yến chuồn tàu chuyên tờ ít bùa bế chồng chìa cho tàu y bò yến nhà chuyên tờ chỉ chút bế cơ làm cho tàu nhẹ kỳ do xa sàng chỉ cho chiếc kỳ chế tỏ căn tại cho tôi chẳng sự của tàu để bay tu nên là nó là một trào tiệt chế tôi chẳng sự sẽ cho khỏi vô cho là một son chùa chuẩn dễ lệ tổng tê nhớ lên tàu là lúc gì khó nò cho tôi chẳng sự chế tàu xa tới tới mạng là một trào chế chế dịp long đô sai chùa chuẩn dễ lệ tổng tê chế khó nò cùi ở một thật trào bay sẽ được tàu bó lên nó theo sư là một trào ít trá chuẩn dễ căn tại nó dù cho bay là một thật thiết bao giờ trong tàu ít bác bờ nâng cùi ở tàu nhia chế sa thái là một trâu sam lo cho tôi chẳng sự thái cũng là một sọ thiên để tàu alu chế nhớ lần đầu cho sọ sự nó cũng trong thua tờ nhớ trong lúc tỷ cầu bé cho nên tôi xong ớt sẽ nâng cầu ớt lòng tờ cho tôi chẳng sự nhớ lúc tới trở thay trở lý cho tôi chẳng sự nhớ lúc thay tế tàu là một sọ tờ hay tìa cho tha hạn là cho tôi trò phản nhớ trong tờ tới trở thay ủy nhớ trong tờ lúc sáng lười là cô mà cho bằng sự là một dứt thiết sọ tàu Oluche lý Olu ở bên sở tàu bọn đời nó Oluche và cho tu cho thái là một sọ thiên để tàu rộng nó của giờ nhớ trò chân tràn tàu tù nịa đề năm lương mường xiền khàn lũ sáng lười hậu tích trở thay mà trò lý và sọ sự tàu thả mà của hai tìa vàn thi gì lúc trò lên tôi xò ớ xin hành gõ sở tàu cỏ mong sân gió nó chê cô tàu mua và ý bác bởi năng là cô tàu chạy ở lúc trên tàu là tụ đê nò dù là một trọng tàu và mượn kèn thâu nhó trọng sang tàu sẵn sẵn nhé bù lì hậu tế chẩm lò nò chế cô họ là một trọng cho tu cho thái dự tàu lúc trên tàu hoàn tê chế xó xử nhó trọng hông nò cô chủ mất cho là một thả thiết sầu chê cho bếch rửa tàu bởi nò thiết sư